Ka Solok. Wak intro lah. Siap. Deh. Lah salamo sabulan apo? Woi, wak intro lah. Jadi, welcome back di Daily, ya, Cabar Cerita di Balik Layar. Tolong tepuk tangan sikit. Cantiknyo. Jadi, kami lah buek konten, Lek. Sekian lama kami libur buek konten lah, gitu ah. Ya, biasolah, kami kan dek puaso. Jadi, kalau puaso ko emang jarang bakarajo gitu. Intinya lah bisa merokok siang-siang, Lek. Lah, jadi kami lah bisa melakukan aktivitas dan buek konten. Intinyo itulah, jadi tonton se keseruan-keseruan kami atau intinyo itu. Pipet, Dik. Pipet paralon. Ndak patah iyo, Lik, wah. Cucuk lah jo kayu baru. Lah banyak bakambang ni. Tapi lah tahu tapi aja ada gitar. Kau tunggu Ustaz ni, kau tunggu Ustaz ni. Nak lah tolong ya. Tolonglah tuka baju lah, saudara-saudara. Tolong tuka baju lah. Jadi patang ko ado dulu tantan lo, kira tantan ko ndak bisa mancaliak isi amal like awak tu. Padahal kalau bisa gratis mancaliak like awak mah, nemu kaja langsung awak mah, weh. Like hadiah tu, iya. Jadi kebiasaan sabalum ngonten tu biaso mencari mood. Yang ka sumbayang. Sumbayang lo, ya, urang. Makak pacah muncuang makak ya. Kesabaran tu emang di bulan puasa ni. Wih. Emang nampak setan tu di bulan puasa tu kuncinyo. Kuah ya makak ni, ni kuah. Nampak kawanannyo, tak taluk di sekolah tu. Itu turuik lah situ bala. Tu. Oh, yang hitam. Oh, yang hitam balusuang ah. Ayo bagak ja. Sia namo? Namo sia? Meong. Lah, adus lah. Tigo lah, cakap tigo lah. Ai. Oh, lah nyo ajak kawan ini. Lah, baduo ni. Tu, gas. Tu ah. Alai. Nak nio lah tu. Panjang jadi kuciang kok lah. Baik, ka pet shop kan. Jadi guys, kita sekarang ingin review makanan kucing. Hatiku letih menahan, pedih yang ku rasakan, walau ku tahu masih mendambamu. Jadi intinyo sabalum ambiak video ko agak banyak gaya-gaya stek lo gitu. Jadi ambiak barang-barang apo lai gitu ah. Barang-barang apo? Barang-barang haram gitu ah. Kita ambiak baju kebanggaan gitu. Apo isi baju biawak ko? Sacirik. Cigot lah mandi di tangah aia. Ado yang nak baterai warna biru, eh? Baterai warna biru, eh? Yo, cubo warna biru, eh. Merah tu asa lah abih lah lamo. Yang biru yang baru, eh. Nah, biasonyo sabalum wak mamulai buek konten gitu kan, iko wak mamulai dengan uku jalan balik. Nah itu, Dah, dah, dah. Iji ko video nah. Jadinyo kalau misalkan kalian mancaliak dari konten gini ko, video vlog gini ko, Kalau Dapau lah macik gitar, itu tandonyo ka ngamen berarti kan? Iya. Jadinyo iko kira-kira video ko di-upload sesudah atau sebelum di video di IG ko? Itu mungkin dulu konten di IG lo. Oh, dulu konten di IG lo. Beko ketahuan lo anak lah caliak di YouTube. Eh, ko pasti Dapau ngamen pada sero dah. Tenang. Cak ku jalan malai. Nah, bagi ya kalian yang ingek patang ko, kan Vespa ko pernah bermasalah ko ban mukonyo ko ah. Begini nasib kalau bawa motor tua aja. Ah, bannya bocor ya, dah? Bannya bocor. Jadi ban dah ko bocor gitu. Tapi nama dia bocor kok dia. Kini lah elok balik, lah sero balik. Ko ah. Jadinyo Vespa ko ndak dijua doh. Itu ndak ngumpul kita lagi ya. Konten ndak, kalau kumpul tu ndak harus ngonten baru. Intinyo, ndak awak kini ndak pakai jajak jauh-jauh lah. Lalu. Jadi kalau lah kayak emang produksi di studio atau baa, baru pakai jadwal lah. Masalah karajo lah itu batas itu kan. Ini pakai jadwal lah. Itu ndak jadi ya. Jadinyo video ko disponsori oleh kamera. Tevau ya? Oh, oke, itu ini ya. Robert lah produk Tevau gitu. Tevau. Oh, yang awak mah pakai apa? Banyak brand gini Tevau, guys. Pakai nama kayak kue rayo, dia gatok-gatok kue rayo kayak kotak kan. Nampak sih nasi. Ini ada model. Coba mailang momen aponyo, momen lebarannyo. Cek caliak ka iyo lah mirip urang tu ku jalan juo kiro mah. Sipil ko. Anak sipil lah. Yo, lah paci rokok ciek. Yo, itunyo teratur kan, ya, tinggian, tendak. Oren mah. Ya. Jaket oren mah ya? Itu bila ada iklan-iklan gadang. Oh. Ya. Betul, pakai tu sih. Jaket oren. Jaket oren tu lah. Dia jaket untuk jalan dah. Jadinyo, para penonton, ko pasannya penasaran, ba caronyo anak kuliah bisa main jo anak SMA tadi. Soalnya kami samo-samo di halte kan, awak nunggu angkot. Oh. Abang memang di siko, dari kebetulan rumah awak di kampus. Jaga pacik tu. Nak lah ilang dah pakai saya lah. Ya, soalnyo salah satu penonton nanyo kan, kok, salah satunyo pasti ado kawan ngono ah. Jadinyo, apo, anak kuliah bisa bakawan jo SMA dia kan ya. Indak, jadi ko tampek umum. Jadi siapapun yang datang di kawanan dek Rafli ko. Oh. Kawan banyak. Namanya si video nanti ya. Iya. Iyo. Sia? Salsabila tu di Padang kuliah, sobok jo urang kanti, kan ndak logika. Iya. Masih sekampus kanti, udah kuliah dah. Oh, jadinyo Salsabila. Sama si laki-laki ni, Ivy Nicole tu. Sejak bila jadi? Andy Rian. Ah, dah. Jadinyo, Dapau ko. Inyo tu samo kampus tu kan, kanti? Ndak harus lah. Alah, dosen. Zaman nanyo tu dek buat ya. Weh. Ina ya. Abi angok aku. Kok nanyo inyo ni, Oh, iya. Tunggu saya. Awak tahu aja yang ini. Kok bah? Kok bangun sih kayak sedih-sedih. Iya, be, awak tumbuk deh, main tangan saya. Awak beda, awak jadi apa, eh? Ya, dulu itu. Oke, lah. Kita cuba ya. Jadinyo kalian penasaran ndak, bah, kok urang baduo ko selalu diambiknyo cuma sampai siko senyo? Misalnyo kalau ka bawah setel lai, nampak ko atro ke tempat senyo. Oke. Oh, sampai urang tu, itu sampai. Oke, roll kamera and action. Itulah dia. Tadi boleh, roll. Oke. Nah, ko ah. Kalian pernah ndak mainan jo bungo ko dulu pas ketek-ketek? Sini kalau disentuh iko mah. Ah. Ko namonyo Putri Malu. Nah, jadi yang penasaran, iko tadi macik kamera kan? Nah, tu kini iko lai macik kamera lai. Padahal sabananyo kameramen asli Saparua Gilo tu ko ah. Punchline. Pak, dia ambil balik. Caliaklah ko ah. Urang lah pakai tarompa sadonyo, pakai tarompa lo, pakai tarompa lo. Ada yang request lagu ko nak. Sepatu awak rusak lo kini. Yang bisa saya lah. Jadinyo bagi yang punyo toko sepatu, bisa endorse kami, ka kami balik, ampek pasang sepatu sajo lah mah. Nah, kalian pernah penasaran ndak sih? Iko kalian pasti tahu surang lah, iko di Unand. Ko ah, ciri khas gedung Unand pasti bakal kayak iko kan. Kayak iko ah, estetik itu kan. Tapi masalahnyo, tu kok beda surang? Kok beda surang tu? Video lah kameramen iko dia. Saya, ya, sama itu kameramen datang ah. Ah, dia ada request lagu. Eh, Bang, manga, Bang? Semua gadang salah. Jadinyo di balik kebahagiaan para pemain, ado kameramen yang tersiksa. Satu, dua. Hah, mendung. Terkadang aku merindukan hujan, karena di saat hujan, orang-orang tidak akan tahu kalau aku sedang pipis di celana. Yo, itulah. Ada yang request lagu ndak? Nah, ada. Ada ndak lagu yang dari sana? Ya, kamera, roll, and action. Balik, ada request lagu ndak? Ada, ada. Lagu yang dari sana. Nak pakai kita dah. Eh, ada, oke, ada dia. Iya. Oh, iya. Adik sagak, lagu yang Oh, lagu yang susah. Lagu yang dari sana ada. Sip. Lagi. Kamera, roll, and action. Balik, ada request lagu ndak? Lagu yang dari sana ada. Good. Tu, tu ni dulu, Ustaz. Ah, Raffi lah. Ah. Hup. Request lagu Cino cek dia. Anjang sang. Dah, dah. Weh. Lah. Jadi kini masih proses syuting, dan cuaca sangatlah kalam. Eh, tarang siko mah. Intinyo siko lah mulai kalam, jadi kami harus mangajan shoot capek gitu ah. Inti tetap standby, standby rumah rokok, nak buliah marokok siko tu. Sayangi jantung awak tu. Awak masih mudo, masih mudo ko, banyak olahraga, harus banyak inyo melakukan yang Acok lah kau, Mas, serius mah. Kalau kau malam tadi. Bangsat. Fitness mah. Eh, inti tu tetap standby yo. Jangan dengan urang-urang sesat ko gitu. Kamu tanang je. Nah, jadi kalau alah ado laki-laki banyak-banyak bakumpua untuk mancaliak sesuatu tu, itu tahu salah kalian mancaliak a tu. Lalu ha. Jumat mah. Alah, Dek, singanto se kini lah. Bibilo sambuang, Bang. Ayo kini barado se, Dek, ah. Apalah, sumbang ketek lu. Ha, bayar dulu ya dah. Iyo ya, Dek. Mado kini yang perai, Dek. Mambayar kini ko mah. WC bayar ko ah. Kata cirik, Dek. Iya. Beda hilang, hilang. Maratopi nasib, maratopi ah. Maratoi. Maratoi nasib, Dek. Jurusan wak IPS. Kadang IPA. Tapi bisa doh lah, bisa. Aku, ayo. Bacot. Bacot. Baby Angel. Nah, jadi iko kini lah salasai yang pangambilan video partamo. Sudah video kedua. Ah, video kedua tu. Eh, iya, dia bisa cirik iko. Yo, yo, mana baca tu lah. Eh, sudah. Cekidot. Eh, cekidot, cekidot. Iklan lah, iklan. Eh, iklan. Awak lihat? Iya. Awak dari SMA Limo Balai, jurusan awak IPS. Kadang IPA. Kadang sosial, kadang IPA. Berarti awak apa IPA? Oh, IPA. Bebas, berarti bebas lah, bebas inti tigo nda tu kayak. Ni, ni. Eh, manga duduak tadi ko? Iyo, lamo aku takaja ya. Oh, capek lah. Ah, sabar, ambo takaja lah bilang ah. Ambo tak pernah rayu sangat. Iyo, nampak rayu urang nang gua. Ah, itu lah. Nampak urang rayu urang gua. Kalau ndak pernah rasai rayu, pasti pernah rayu. Iyo. Ah, urang rayu rami nang gua. Jadi ari ko lah salasai konten untuk yang partamo, kini tingga konten yang untuk kaduo. Intinyo tetap standby gitu lah kan. Nah, dak ado gagah udah kacamato tadi ya. Yo. Pas naik ke atas lah, nak. Ah, yo. Serong lah. Kita baru sencang, baru pun serong lah. Yo, soalnyo awak ambiak ko dari siko ko. Akhirnya kita selesai buat konten. Ah, oke. Ah, next konten ketiga, plesetan. Tap. Semangat! Halo. Yo, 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 yo. Nih, minasang, sahur. Intinyo kami alun pai rayo lah gitu. Jadi yang nio manampuang kami di kotanyo masing-masing bisa lah gitu ah. Hubungi se WA yang di Instagram gitu ah. Mang lai doh nonton Instagram ko? Lai nak. Tahu aduh. Ya, intinyo tetap. Ini yang kalian tunggu kan? Let's go. Ngojek siko biasonyo, Bang. Itulah dia, dari tadi tunggu dia lewat. Eh, awak takaja. Balik. Ada yang request lagu ndak? Lagu yang udah bisa aja lah dah. Tanang dia. Udah sudah lagu bisa gini dia. Ah, pola, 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 pola. Lagu Minang tu ada. Anu tu, lagu barat salah nak? Ah, lagu barat ada apa lah sama? Tu apo gunonyo tanyo, Dik? Kok inyo je milih surang? Iya sih lah, Bang. Kok main aman sih lah, Bang. Hah? Those spaceman ball, the first day on the down. Spaceman Rancak lagu ni, Dik. Ball, the first day. Patang, buruk suaro ni, Dik. Alah, Dek, singan tu lagu lo. Ah, besok sambung, Lek. Aku judul lagu, Dek, ah, Nasib Nak Elok tu judul mah. Justin Bieber nyanyi malah, Dek. Ai, kini bayi lai. Ha, mambayi lo dah. Ma ado pera gini, Dek. Ka WC umum bayi gini malah. Eh, alah. Alah, teh. Kau bisa menyembunyikan sedihmu di depan mereka, tapi tidak di saat kamu sendiri. Dulu mencari alasan untuk keluar rumah. Sekarang mencari alasan untuk tidak keluar rumah. Kita selalu bersama, tapi aku selalu merasa sendirian. Terkadang orang terdekat pun bisa menghancurkanmu. Dulu kau, senggol dong. Sit it down and make him wanna marry me. Oi, nak boleh, Bang? Oi. Apa salah sama awak? Ah, ini apa? Wah, tak kacau dah. Orang mau rayu-rayu lah nyo. Apa rayu dia dah? Sampai, oi. Sampai, oi. Apa? Jadi gua jelek kareh.